Tini kwrak salo Chalaphru Mokpara SB School bai khopjak Julaibari RD Block, Abangchora TTADC Village, Julaibari CHC tei Abangchora TTADC Village Committee ni chaitokmung bai kaisa health camp tei twi anti drugs awareness program khaijakha. Aro thangwi manjagwi kha Abangchora Village Chairman in charge Julaibari CHC Doctor Binita Chakma akwsong. Tei bura buri chikrokno himwi manya rokno latha chosma twi kwtal kaijaknai rokno nai pehel kit bego kwbangma manwirok bakjak baikha. Press media no, tinini chwng i Chaphrung Mokpara SB school o under the Jolaibari RD block plus Abangchora TTADC village ni under o chwng tini idro health camp khlaiha Jolaibari CHC plus Abangchora village committee bai chwng idro health camp khlaimani bisingtwi tini chwng nukjaha school o bo visit khlaiha, kwbangma school ni somosya tongo. Idro teacher ni shortage plus tarpore school dro latrine je tamon tai toilet je girls and boys ni separating toilet kwrwi tei plus staff rok ni bo kunu toilet ni bebosta kwrwi tei twi ni bo belai no somosya tei problem, only one hand pump bai nirbhor. Oboni bai oro chwng kwbangma salaimani bisingtwi teibo nukjaha school o tamon tai je classroom je danger je tamon tai baitwi baitwi kwbangma crack wngjak classroom. O jaga o je nukjaha chwng uansuk-laiha kwbangma SNC committee plus school ni je teacher je in charge rok bai chwng salaiha, salaimani bisingtwi tamo nukjaha hinlai oro tamon tai immediately tamon tai memorandum submit khlaini bagwi through the BDO and IS ni dra, Jolaibari IS ni dra and Jolaibari RD block ni BDO ni dra memorandum submit khlainai and plus tamon tai SNC committee ni bisingtwi kaisa tei Abangchora panchayat ni bisingtwi kaisa tei student wing ni bisingtwi keha wngnai. O jaga o student wing rok tamon tai o jaga o phunuknai je judio tamon tai je i somosya judi dakti dakti solution wngya halai school no shutdown khlainai, koyek din ni bisingo memorandum submit khlaijaknai IS ni dra plus BDO ni dra submit khlaijaknai. Chwngno belai no hambai. Chini yang tiya tongo sinimung chini Abangchora panchayat ni tamon tai chairman Rakhal Tripura tei yang tiya Amit tongo, social worker tei chini Joma Chandra Tripura bo wngkha chini Abangchora panchayat ni member tei এটা আমরা এই ল্যাট্রিনটা নাই। নাই, হ্যাঁ, এটা আছে, ব্যবহার করা যায় না। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এটা girls and boys এর যে ল্যাট্রিনটা সেপারেট আছে নাকি না? পুরা। মানে ওই তো মেয়ের আর ছেলের মধ্যে সেপারেটিং টয়লেট আছে না স্কুলে? আলাদা আলাদা। আর নাই না? ও, নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। আর নাই। আচ্ছা, আচ্ছা। এরপরে তোমার অফিসের লেগে, অফিস স্টাফের লেগে কোনো টয়লেট বা না, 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 এরকম কোনো কিছু না। Chini latrine le uyang kia. এটা তো পুরা ল্যাট্রিন। এটা আবার ভাঙিয়া নতুন করতে হইব আর কি এটা। তাহলে এই জায়গাটা, এটা এই জায়গাটা খালি করতে হইব না, এটা পুরা এটা। ও, ভিডিও লো, ফুল ফাইট দিলাম। Idhar mane matro only hand pump kiya bole. Oi mole momo tanki use only na ongya. Ongya, ongya. Bo ekdom pura ongya. Oi momo useless si bole mo idhar. Ekdom pura si de. Pura ongya. Oi latrine oi to. Oh, tamo twi ni somosya bai tama? Acha, acha. Tama main somosya khlai yang tiya. Hakot, hakot. Oh, hakot bai ja. Hakot ubo ni ska kaja. Ha? Obo latrine ni, obo pen ni ska oi tongha. মাটি পড়ে গেছে, এটা আস্তে করে যান, পড়ে যাবো। এই কারণে। এটা ট্যাঙ্কি বানাতে লাগবে ভালো করে। এটা আবার ইয়ে করবো। ট্যাঙ্কি যে আবো ভালো ট্যাঙ্কি। Jodi abo aro notun khlai jodi building section holai, hoito sibo ar thik khlai khlai di. Acha, halai to ao resolution do tani new building ni bai school ao Mane demand le. Demand le tongnai si. Mane dong to tamo se damage se ori sonta khlai ba. Imabo same play, imabo. Imabo same. Ira thanai. Chini latrine le uyang kia. এটা আবার ভাঙিয়ে নতুন করতে হইব আর কি এটা। তাহলে এই জায়গাটা, এটা, এই জায়গাটা খালি করতে হইব না, এটা পুরান এটা। মানে মাত্র only hand pump কে আপনারা ওই মানে momo tank use only na ongya. Ongya, ongya. Bo ekdom pura ongya. Oi momo useless sim le boi dro. Ekdom pura sida. Pura ongya. Nai latrine nai to. Oh. Tamo mo twi ni somosya ri ja tama. Ready?